En este género específico, algunas veces es necesario combinar diferentes tonos vocales para lograr una composición musical más compleja y meticulosa. Han existido muchas agrupaciones estupendas a lo largo de casi medio siglo que se dedicaron al R&B, logrando el éxito mundial por su composición, letra y talentos vocales de ciertos integrantes de estas agrupaciones. Preciado coleccionista musical, hoy te presento mi top 5 preciadas de mi top 5 boy bands del R&B. Número 5, H-Town. Knockin' the Boots es un clásico automático para cualquiera que hable de un top canciones slow jam de la historia del R&B. Su ritmo extra lento con sonidos clave en ciertos momentos de la pista te hace entrar en calor instantáneamente. Las campanillas al término de cada loop, el beat recortado, el sign tipo whistle grave que le da una calidad diferente a la pista creada por Bishop Burrell, independiente a la presencia que tenía la voz del inigualable Dino, es una auténtica joya del género. Sex Bowl, de su segundo álbum y uno de sus mejores en mi opinión, es una apreciadísima pieza del slow jam. De nuevo, Steve Burrell hace su mejor trabajo con la agrupación, ya que es una combinación de acordes y sonidos sigilosos para no levantarte del trance, aparte que el gancho final de la canción es la que más te revienta después de tanto calor en toda la canción. Emotions no puede evitarse porque es la canción con la que conocí la agrupación en una presentación en vivo, y por esto me animé a conocer el catálogo de ellos. Dino hace la música esta vez, aparte de darle una esencia especial con su tono único de voz, y el falseto tan escalofriante en la recta final de la canción es una maravilla. Much Feeling Tastes Great es la canción correcta para estar ahí. Tantos sentimientos y buen sabor de boca es lo que nos da esta canción, que se mete en las mejores slow jam de la agrupación, sin dejar a un lado los ad-libs de Dino en toda la canción, que en realidad era parte esencial del repertorio de H-Town, y ya te diré por qué. Green Light solo fueron cenizas de H-Town. Dino fallece en un accidente de automóvil en 2003, por lo que se rompe toda la esencia de la agrupación, pero aún así lanzaron proyectos póstumos a su muerte, de donde sale esta canción que termina por ser uno de mis favoritos ritmos de todo su repertorio. Aunque ya se note la ausencia del talento vocal de Dino, Shazam, su gemelo, no nos deja abajo, hablando de talento vocal también. Número 4, Profile. I Ain't the One, una combinación de rhythm and blues con ritmo hasta cierto punto funk, con acompañamientos de guitarra acústica por parte de John, el productor musical. Esta agrupación, si bien no tenía voces tan sobresalientes, pero al menos se intentaba que todos tuvieran presencia, como en pocas ocasiones podemos ver. Too Shady es una de mis producciones favoritas de parte de Teddy Bishop, a quien le hice un video también. Aquí está la presencia lírica de los gemelos Casey, que pronto hablaré de ellos. Invitan a la rapera Cha Cha, que también tenía su talento versátil en aquellos años. Zombie Trippin' tiene un ritmo muy curioso por parte de Teddy Bishop de nuevo. Le da ese sonido principal muy hilarante en toda la canción, pero la composición vocal por parte de John T. Austin y Genuine le dan una esencia de slow jam hasta cierta parte. You Bring Out the Freak tiene un guiño a la canción Pony de Genuine, pero no es producida por Timbaland. Esta tiene solamente el sonido principal, pero brilla más el acompañamiento de la guitarra en ciertas partes, y la pasión vocal con la que deslumbra el vocalista principal, que hasta parece una versión renovada de Dino. No Tricking junta de nuevo a las mentes maestras de Teddy Bishop y John T. Austin, dándoles una canción muy rítmica. Un R&B uptempo que personalmente es de las mejores del álbum, y como estás escuchando, mi favorita de estos. Número 3, Jagged Edge. Slow Motion. Esta canción, aparte de abrir el repertorio de la agrupación, tiene una esencia muy parecida a Nice and Slow de Usher, y es por la producción de Dupree y Manuel Seal, junto a la composición de los gemelos Casey, quienes también añadieron letra a Nice and Slow. Pero ese es otro tema. Los riffs de guitarra, el arpegio y el slow jam de la pista es lo que me lleva a mencionar mi preciada de preciadas de Jagged Edge. He Can Love You, con las manos de mi preciado All Time B. Cox, es una pista estupenda. Siempre diré que este productor logra meterte en la atmósfera de la canción con solo escuchar los intros de sus melodías. Por su parte, los gemelos escriben este jam romántico del que hace un tiempo escuché que tenían planeado dársela a la agrupación Profile, lo cual había sido tal vez contraproducente porque fue de los sencillos que le dio vida a la agrupación, logrando tocar la posición 15 en Billboard.
Healing da ese ritmo muy comercial para la época que estaba evolucionando por aquellos años. Los acompañamientos de guitarra, un bajo muy melódico y los coros tan imponentes de esta banda es lo que vuelve esta canción de las mejores personalmente. ¿Y por qué será? Por las manos de Big Cox. ¿Quién más? Les You con ese intro tan motivador al mero estilo Body Roll que nos regala Teddy Bishop con sonidos parecidos a Don't Be Trippin' de Profile. Esa guitarra tan específica de su producción que me hace dejar esta como una de mis favoritas tanto del grupo como de Teddy, que para ese tiempo era imposible no reconocer su firma en su música. When the Bed Shakes On es una de las preciadas más recientes hasta cierta parte, ya que aparece en el 2011, y por eso no es muy nueva que digamos, pero ya tiene una evolución con sonidos y producción que esos años estaba tomando el R&B. El riff electrónico, el clap con eco y el coro es lo que me hacen dejar esta en las preciadas de Jagged Edge. Número 2, Jodeci, Forever My Lady. Todo lo mencionado anteriormente no fuera posible si Jodeci no hubiera dado a luz, y es que la voz, una de las mejores voces de toda la historia que muchos han querido imitar pero solo se han acercado a lo que Casey Haley logró mostrar en el 90, con la salida del álbum debut del grupo. El intro súper largo que te introduce a la canción más romántica que puedes dedicarle al amor de tu vida. Come and Talk to Me, al igual que la anterior, es producida por Devante Swing, integrante de la agrupación, y el legendario I'll Be Sure, que tenía muy bien controlado el género por aquella época, siendo el pionero del New Jack Swing, un estilo de R&B que manejaban los artistas contemporáneos al final de los 80s hasta mediados de los 90s. Esta canción tiene toda esa esencia y lo maneja de una manera muy sutil y sensual. Finning. Esta tiene una similitud enorme a las canciones mencionadas con H-Town. Eran bandas que competían para ese tiempo por los listados en los charts, aunque aquí las voces más sobresalientes de Casey y JoJo dejaban atrás por mucho a todo lo que sonaba en ese tiempo. El talk box que usa Devante fue una evolución especial en ellos que le dieron como sello personal para el género que cantaban. Cry For You es la canción, la que por excelencia usarás en ese momento. Vaya, solo escucha la melodía, lee el título e imagina la situación. Seguramente hubo muchas reconciliaciones para este tiempo justo con esta canción, no lo dudo. Aquí los alcances vocales de JoJo son impresionantes que por poco rebasa el límite de Casey. Freaking You, obviamente. No hay mejor canción que hable de toda la esencia del R&B que esta. No habrá mejor desempeño vocal que el de Casey haciendo ad-libs en esta canción. Y es que todo tiene que ver, desde la composición hasta todos los instrumentos colocados aquí, la guitarra y sus riffs, el talk box, el triangle, hasta el bajo en la recta final de la canción hacen de esta la canción perfecta. Número 1, Silk, Let's Make Love. De nuevo, hablando sobre canciones que tienen toda la esencia del R&B, no quieras ni necesites más. La producción de The Lead hizo en muchas ocasiones para este grupo y en este álbum específicamente tuviera tantos slow jams como fuera posible. Los pads de piano, los riffs ligeros de guitarra, así como ese clap con eco que tanto me gusta de la producción de The Lead, me hacen colocar esta canción como una de las preciadas de la agrupación. Baby Check Your Friend. El ritmo de esta pista me da una sensación completamente diferente a todo el álbum. Tiene ese estilo con sonidos funk, pero no deja de ser una slow jam. La letra de la canción es de poner en aprietos a cualquiera, pero fuera de eso, el acompañamiento instrumental la hace perfecta, incluyendo el órgano en el coro y los tonos alcanzados por Lil G, ni se diga. Turn You Out. Si de hacer tuya una canción hablamos, aquí Lil G hace de los mejores esfuerzos para lograrlo. Sus alcances vocales son bestiales, y el ritmo firme y simple hacen de esta canción una de mis favoritas para entrar en el mood. Love Sessions es el R&B en vida. No puedes dejar a un lado el ritmo tan pegajoso que tiene la canción con esos riffs de guitarra, con el bajo sutil y el ritmo ultralento que hace una joya tanto de Silk como de The Lead, siendo de sus mejores colaboraciones y de las mejores pistas en el catálogo del productor de My Body de LSG. Meeting in My Bedroom, esta canción fue con la que conocí a la agrupación, y debo decir que desde hace 15 años me da escalofríos escucharla. Es muy parecida a la mencionada My Body con sonidos similares por parte de The Lead, pero la composición vocal de Lil G es notable.
haciéndola más única hablando falséticamente, ya que como escuchas en el segundo coro, John se pone la corona con esos falsetos que hacen de esta canción única en todo el álbum, una reverenda joya. Coméntame tus preciadas de las boy bands del R&B, tal vez haga una segunda, tercera y cuarta parte, las que sean necesarias para darte a conocer todo lo relacionado al mundo del R&B boy band. Hasta pronto, preciado. ¡Salud!